Elton John ka. Ära ei korras vaatma, see Elton John on. Eriti. Kui ma neid raamatuid vaatasin. Esimene on Kersti Kivirüüt. Eesti kirjanika kirjutab selliseid maagilisi, müstilisi noorsoromaane, väga laedaid. Palun. Palun. Mihkel Mutt. Seda ei pea üldse tutvustama, aga see on Mutti romaan, väga hea kusjuures. Ja lõpuks Londoni ööelu saladused. Elton Johni peidetud elu. Nii et vägevad raamatud. Või ka näiteks ma vaatan, siin on Nastja. Kuskil on muideks ka Nastja rahamaagia. Võtta ära Ivanov, seda ma soovitaks teile. Teile. Head raamatud, kui tahate midagi küsida, võite minu käest küsida. Ma olen pea koksin. Aitäh teile. Selle raamatu. Jah, kui ta oli seal ees laua peal, siis saab. Sellel aastal töötas žürii koosseisus Prima Vista tänavune patroon Urmas Vadi, luuletaja Eda Ohi, kirjanik Anti Saar, eelmise aasta esimese sammu laureaat Mari-Liis Steinfeld ning siinkõneleja Prima Vista üks korraldajatest Triin Blom-Nitra. Esimene samm on kirjanduspreemia, mis antakse eelmisel aastal trükivalgust näinud ilukirjanduslike debüütide autorite seast žürii poolt parimaks tunnustatule ning need ilukirjanduslikud debüüdid pidid trükivalgust nägema perioodikas. Ehk siis kõige tavalisemalt kirjandusajakirjades, Loomingus, Vikerkaares, Värskes rõhus või ka Müürilehes. Sellel aastal esitati kandidaate peamiselt Värske rõhu autorkonnast. Täpsemalt oli 18 noort autorit, kes kandideerisid sellele preemiale. Ning nüüd ma paluksin siia ka Tartu Kultuurkapitali esindaja, et aukirjad ja lillekimbud üle anda. Luuleautor ja üks laureaatidest on Kelli Kiipus. Ning proosaautor ja esimese sammu teine laureaat on Gregor Kulla. Ja nüüd paluksin mõlemal esineda. Mul ei ole täna kellegagi rääkida. Pöördun oma kätte poole, nad lihtsalt olnus üles ja nad mäletavad. Ootan kõikal oma isa. Punane flanell kleit seljas, nii palav on, aga see kleit on mu lemmik, sest selles kleidis juhtuvad alati head asjad. Viisin isegi koera tuppa, talle mu papa väga ei meeldi. Armu kadedus ajab haukuma, mu käed lehvitavad tänasele minale. Ma ei kuule sireene, ma ei aima halba, ma tahan lihtsalt isika koju minna, ma viisin isegi koera tuppa. Ma vaatan oma isa. Vähemalt ma arvan, et see on tema. Näost ma ära ei tunne, aga ma tean ta lõhna ja peaasendid, kui ta mind oma plikalt vaatab ja ma tunnen alati ära oma isa käed. Ma ei tea, mida ta näeb ja kas ta usub perekonstellatsiooni teoresse, et meie tunded teode mõtted on meie esivanemate vara. Miski, mida ma alati ei taha, aga peame vastu võtma ja veel ka kummaldama. Ma ei käinud oma esivanemate testamentid ette lugemisel, aga see lihtsalt kõik kukkus sülle, et tegelikult ei vabandanud.
Mu isa käed on sellised, mida pole mulle mitte kunagi meeldinud vaadata. Pea peal ja seljal on need turvalised, aga need on koledad. Küüned on lühikiseks näritud nagu või 10, milles soovib oma elust vabaneda. Käed on karedad, siis kui sind on kahekus rüti vahele seotud, siis kuidas sa saad oma elu enam tagasi siluda? Paksud veresooned, sest köiega kinni seotud käed siia maali puppavad veled normaalsesse rütmi. Veri otsib kohta. Vaatan meeste puhul alati esimesena nende käsi. Kas ma lubaksin neid särgi alla, kas ma lubaksin neil riiuli seina panna, aga käsi minu suguvõsas neid ma ei saa valida. Seega kui minu vana on püüdnud võtta minu isa käsi ja mina isu, minu isa ehk minu, siis mida minu käed võtavad? Kõike. Ma ei sulle lihtsalt lahti lasta, pigem haaran kõike, tunded, sõnu, mõtted, kõike enne kui otsaseb, enne kui käsi enam pole. Mis korduse siis mina olen siit pärinud? Hirmu. Mu vanaema käed, mis olid kurjad ja sõnad, mis tapsid osa minu naiselikusest, panevad mind alati piprakasi järgi haarama, teevad mind ettevaatlikuks, kui inimes mind natuke liiga pikalt vaatab, tirivad mulle selga pikema seeliku. Mu käed on rusikas, tähendab mu isa käed on rusikas, tähendab mu vanaema käed on rusikas, no kelle omad siis ja kuulub edasi kaevamisele. Pöördun oma kätte poole. Need on minu käed ja minu tulevaste laste käed ja nende laste käed ja nende laste käed. Need käed on puhtaks pesta, sest vanadele fotode albumis ei tohi jääda näppu jälgi. Mu hirm on läinud nüüd nii suureks, et ma pean võtma rohtu. Suurte inimeste rohtu, aga see hirm minus on ju lapse hirm. Need käed on vaja puhtaks pesta. Sellest hetkest, kui sekundid ootasid järjekorras, ma lubasin endale, kuigi tean, et lubadus on võlg, et minu tulevase mehe käed on ilusad. Nii ilusad, nagu need oleks aastasadu hoitud. Õhtuti, kui mu mees oma sõrme küüsi lõikab, ma tunnen kergendust. Mu süda plaksutab siit sellest hetkest ja sa mitte keegi mulle enam halba teha. Vahel tahan siiski veel panna sekundeid ritta. Võtke järjekorra number, palume kutsume teid, kui oleme valmis. Millal ma olen valmis? Millal ma olen suuteline liigutama oma käsi, mille on tegelikult juba küüned lõigatud? Aitäh! Püüdlemine selle poole, mida kätte ei saa, pidev mingi rännak ja kannatus. Maailmakannatuse enda õlul tundmine. Ära tundmine, et we all the same, aga see läheb meelest või õigemini pole võimalik seda kogeda. Vahel harva, aga siis saad sita kogemuse. Nii öelda sita kogemuse saad. Saad haiget või midagi sellist. Kogesid, et we all the same ja siis lambist. The tables have turned ja sa mega pettunud. I've been betrayed. Pitiful face. Ja siis kordad sama mustrit, sest peab. Peabki. See on ilus ja tegelikult me kõik olemegi see sama koekogu, mis situb, kuseb, sööb ja tunneb, et üksi. Aga seda on keeruline kogeda, nagu ma juba ütlesin. Sa meeldid mulle. Ütlesin siis. Sa meeldid mulle, kuulsid ka nii. Ja mida rohkem mõtlen, seda müstilisem. Algselt tundus nii ühemõtteline, sest filmides ja 6. klassis oli sellel ainult üks tähendus, väline tähendus. Saab käest kinni hoida, juua ja kõigist teistest parem olla. Ja nüüd ma ei saa siit aga aru, mida tähendab meeldimine. Ma solid ei saa aru. Nii kartsin seda väljendit ja pärast selle lausumist olen inda void ja teised vist veel rohkem. Võime kõik sama palju, ma ei tea. Pealegi oli see nii anti-kliimaksiline. Ootasin vist suuremat reaktsiooni, ükskõik millist tegelikult. Vaatasin täna trammis väikesest jumekaid hrušovkasid läbi roosade prillide ja oli šuke. What? I'm not in love. Ega keegi vist ei meeldi mulle ja ei meeldi kellelegi teisele. Aga I felt the feeling, bitches. Ja vaatasin neid maju ja oli nagu wow. This is insane. I love being in the void, Liss.
Aila romantika. Aitäh!